Öksürük ve hışıltının nedeni olan bronşiyolit nedir? Bronşiyolit çocuklarda en sık görülen alt solunum yolu enfeksiyonudur. Akciğerlerdeki küçük hava yolları olan bronşiyollerin enfeksiyonudur. Kış aylarında daha sık görülür. Bronşiyolite en sık neden olan virüs RSV'dir. Kalabalık ortamlarda yaşayan, sigara dumanına maruz kalan, anne sütü almayan bebeklerde daha sık görülür. Bronşiyolit 2 yaşından küçük çocuklarda nezle şeklinde başlar. Burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hafif öksürük, hafif ateş gözlenir. Virüsler akciğerin küçük hava yollarında şişme, balgam birikimi ve tıkanmaya neden olur. Bunun sonucunda öksürükte artış, hışıltı, nefes almada zorluk görülür. Huzursuzluk, beslenme güçlüğü, kusma ve halsizlik gözlenebilir. Bronşiyolit genellikle kendi başına iyileşen bir durumdur. Ancak özellikle bebeklerde solunum sıkıntısında artış, oksijen ihtiyacında artış, sıvı kaybı, beslenmede yetersizlik gözlenebileceğinden doktor gözetiminde takip edilmelidir. Sağlıklı ve güzel günler dilerim.